Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ twĩ wa katano, matukũ nĩ 5, mwai nĩ wa 6, mwakanĩ wa 2026. Nye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo wa Tindata. Mĩsyĩ ĩlĩ kuma Masakũ nĩmaendeeie kũĩa aki ĩtina wa syana syoo itatũ kũawa kwa nzĩa ĩtekũeleeka taũninĩ wa Masakũ wakyumwa wa matukũ 31 masaanĩ ma kũikya. Aũme aya ala elĩ moo nĩmasyaanĩw'e, Kennedy Mũthũngũ wa myaka 29 na mwana-a-inyia Stanley Mũthũngũ wa myaka 22, na vamwe na mũnyanyae woo Charles Mutiso wa myaka 25, mewetwa ta manaaisye thayũ woo ĩtina wa ũvithũkĩwa, kũkũnwa vamwe na kũvĩvw'a nĩ esilĩlw'a ma ũtwai wa bodaboda. Andũ ma mĩsyĩ ĩno nĩmakũlya maovisaa ma DCI matwaĩĩsye ũkunĩkĩli wĩ mwanya kũmanya kĩla kĩnaendeeie ĩtina wa postmortem kwonany'a kana aya manaaisye mathayũ moo ĩtina wa kũvĩvw'a nĩ mwaki. My name is Connie Mutiso. I'm a teacher. I'm a mother to Charles Mutiso. It's very unfortunate that I came with Charles from Kiambu where I work. I came with him on Saturday, 6 p.m. He left to watch a ball and he never came back. I've been staying with him in Kiambu for all that time. He's my son. I know he's not a thug and he's innocent. What I demand is, I demand justice for these boys. Nothing else. And we want to trust that justice will prevail for the two families. Tumekuwa pale na ile mambo tumeona, it is very evident that our boys were maimed, killed and burnt by malicious people. And therefore, as a family, because this matter is under investigation through the police officers, we want to leave it at that. And what we are praying is that we need justice for the families, because to lose such young lives. We are here to give some information which went round, which according to family members was not the right information. It is alleged that these boys were killed and burnt because they were thugs, and according to the family members, that is not the right information. We want to request that the right information is put and it is known to everybody, because Kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo, kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩkatwaĩĩsye ndambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ndambũka ĩĩ yambĩĩie sokonĩ wa Matuu, na vala ĩkwĩthĩwa yĩivika mũthya kĩwanzanĩ kya Machakos Showground. Tũkwatĩanĩe na mũsomi na mũandĩki witũ wa maũvoo Erastus Kĩthũku wa Nzomo ĩmwe kwa ĩmwe atũelesye kĩla kĩendeeie kwa oyu. Erastus, kwaku. Studio sitũ sya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mwatinda nesa ngalĩkonĩ isu. Ithyĩ tũtindĩte nesa, twĩ nthĩnĩ wa ndambũka ya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na nĩ ndambũka ĩla yambĩĩe mũthenyanĩ wa ĩyoo. Twamina, twambĩĩe kĩsionĩ kya Mũlolongo, twambĩĩa, kana twooka kĩsionĩ kya Athi River, twesĩla Devik, twathi makutano ma Kyumbi, twathi sokonĩ wa Masakũ, twavika Masii, twooka makutano ma Mwala, twathi nginya Mwala Town, na ĩndĩ nĩvo twĩthĩwe twĩminĩa. Na ũmũnthĩ ndambũka ĩĩ yambĩĩa sokonĩ wa Matuu, o tondũ ũkwona twĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu, tumĩte mũsyĩnĩ wa Matuu, nĩtwatia twakomana na mashabiki maitũ ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ndanamba kũũtavya kũla tũendete, nĩenda kwamba kũlilikany'a kana ndambũka ĩĩ nĩ ya kũkethany'a na shabiki we mũsyaĩĩsya witũ na mwĩthukĩĩsya witũ wa Mũtongoi FM. Na ndiũlilikany'a kana kameme ka Mũtongoi FM twĩ na frequency nzaũ ya Masakũ na Ilovi, Kajiado, Murang'a, na Kiambu na mawĩthyũlũko, ĩla nĩ 107.5 FM, 107.5. No wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ isionĩ isu naweta. Kwoou kĩsionĩ kya Masakũ, kaunti ya Masakũ, ndambũka ĩĩ vala ĩtwaĩĩwe, no ũtũkwatye ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba 107.5. Na wĩ kauntinĩ ya Ilovi o ta ũu, no ũtũkwatye o kwĩsĩla 107.5. Na yu mũsyaĩĩsya, nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ nĩtũkũetee maũseo, maũseo twĩ namo Kyondo Mwĩta. O tondũ ũkwona twĩ na ĩloli yusũĩte maũseo pyũ. Na maũseo aa nĩ kwondũ waku. Kwoou nenda umĩle sokonĩ ũla twendete, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwakwata mĩthĩnzĩo kuma kwa kameme ka Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, vamwe na kambuni ila itũkwete Yu twendete ĩmwe kwa ĩmwe nginya Kangundo. Na twauma Kangundo, kwoou mashabiki ma Kangundo, ala mwĩ vakuvĩ na Kangundo, thengeeai nũndũ nĩtũkĩte Kangundo, tũmũnenge mĩthĩnzĩo kĩvathũkangan'yo. Na ĩndĩ twauma Kangundo nĩtũlika vau mũsyĩnĩ wa Tala, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwakomana naku wĩ shabiki, na twaũkethya, twakethania, twamanyana, na ĩndĩ kya vata nakwĩa kana nĩtũkũnenga mĩthĩnzĩo. Twauma Tala, twĩsĩla Koma, twĩsĩle Kenol, Mĩtambonĩ, Mũtitũnĩ, Katolonĩ, na ĩndĩ twĩminĩa, kana twĩsĩle mũsyĩnĩ wa Masakũ, na twĩminĩa kĩwanzanĩ kya showground mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nũndũ wa show ya Masakũ twĩthĩwa vo. Kwoou shabiki witũ wa Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, thengeea nthĩnĩ wa isio isu na ũtavya nĩ kenda ũkomane na atangaasi ma Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, kĩkosi kyonthe nĩ nakyo vaa, na ndanamba kũtavya kambuni ila tũkwatĩanĩte nasyo. Nenda nambe kũmanyĩthya kana twĩ na atangaasi ala wĩ vata namo, na mũtangaasi wa mbee ũla twĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ DJ Adrian Kavita, aingĩ mũmwĩsĩ ta Mwene Mũlĩo. Twĩ nake nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, twĩ nake Ĩthĩa Mũmbe, na ĩndĩ twĩ na Kasta kana Anikesia, twĩ na mũndũ wĩ Kaloki, Papa Saint Kaloki, na ĩndĩ twĩ na Agal Toto, twĩ na Robert Mutuku, mũsomi wa maũvoo, Mũtongoi TV, na ĩndĩ twĩ na Jeremiah Mutua kana Kizito, na Karo Mwinzi twĩ nake nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ. Na ĩndĩ nyie nĩvo, na athũkũmi ala angĩ onthe ma Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, twĩthĩane nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwakethany'a. Ndiminĩa Karo ngalĩko ya studio, nenda kũmanyĩthya kana nthĩnĩ wa ndambũka ĩno tũithyoka twĩ aingĩ. Twĩ na kambuni ila itũkwete mbau kũĩkĩĩthya kana we shabiki witũ nĩwavikĩa na kũtetheka na maũndũ kĩvathũkangan'yo. Twambĩe na kambuni wa Universal Traders Sacco, twĩ namo nthĩnĩ wa mũsafara ũũ kana ndambũka ĩno ya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, kũĩkĩĩthya kana maũndũ onthe meũkonia, maũndũ meũkonia loan syonthe no ũkwate, maũndũ ma nĩkwĩie vaa no ũvingũe maũndũ ma savings. Ketha nũkwenda wĩkĩthya kana ta kĩkundi nĩmwavingũa account yenyu ta kĩkundi, mena Mwethya account. Na ĩndĩ ona nginya syana nini, vena account ĩkwĩtwa Toto katĩkatĩ wa maũseo angĩ ala wetewe nĩ kambuni wa Universal Traders Sacco. Na ĩndĩ lilikana nakwĩa kana twendete kana ndambũka ĩno yĩthelela nthĩnĩ wa showground ya Masakũ, na vala tũkwatĩanĩte na ASK, ala nĩmo makwalanĩlya show ĩno ya Masakũ kĩla mwaka. Na kambuni ũngĩ tũkwatĩanĩte namo nĩ kambuni wa ũseũvya wa malĩu ma indo. Indo syaku wonaa itekwĩana, itekũnenga vaita, ĩndĩ watũmĩa malĩu kuma kambuni wa Dayhus, nũkwĩthĩwa indo syaku ikũnenga vaita ũla waĩlĩte. Indo syonthe syĩvo, ngũlũe, ng'ombe, na ĩndĩ ngũkũ. Kwoou indo syaku wĩkwata lĩu wasyo kwĩsĩla kambuninĩ wa Dayhus Kenya Limited. Twĩ na kĩmanyĩsyo kya Lukenya University, na kĩĩ nĩ kĩmanyĩsyo kĩnene, kĩmanyĩsyo kĩla ũũsoma maũndũ kĩvathũkangan'yo, maũtũĩka kĩvathũkangan'yo, nĩ kĩmanyĩsyo kĩandĩkĩthye nĩ mũvĩa wa kĩsomo, kũu mena mavalũa onthe, na kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩkwatĩkana kũya Mũtitũ wa Ndei, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Kwoou ketha nĩwaminie sukulu na nũũmantha kĩmanyĩsyo kĩnene, etha nĩwaminie secondary na wenda kũthi kũfatha kĩsomo kyaku ũendee na mbee, semba kĩmanyĩsyonĩ kya Lukenya University. Na ĩndĩ ũmũnthĩ twĩ na kyathĩ kĩnene kya Mũtongoi Night, Mũtongoi Night vaya Golf Club, na kyathĩ kĩla kĩkwĩtha kĩambĩa mwendonĩ wa saa 10 nginya kyee saa 10 sya mũthenya. Kwoou semba Machakos Golf Club nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩ wakwatĩanĩa naitũ. Na twĩna mũkaawa wa Kiko Pay, ũla ũkũĩkĩĩthya kana nĩwakwata lĩu ũla mũseo vyũ, lĩu ũtethĩnw'a ĩvu yaku, nũndũ nĩwĩsĩ kwĩ malĩu wĩsaa ũsaĩthĩa waya ĩvu yaku nĩyathũka. Ĩndĩ mũkaawa wa Kiko Pay nũkwĩtha wĩkũnengeleelya lĩu mũseo nthĩnĩ wa Mũtongoi Night. Lilikana, ĩĩ nĩ road show ya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na twĩ na aini ala wĩw'aa, ala makũmaa vaa Ũkamba. Twĩ na Maima, mũtonyi wamo, na ĩndĩ twĩ na Vũsya Ungu, mwene mwavulĩ, na twĩ na Kaewa Superstars nthĩnĩ wa ndambũka ĩno ya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM. Lilikana, Mũtongoi FM wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, kauntinĩ ya Ilovi, wĩ kauntinĩ ya Kajiado, Kiambu, Murang'a, mawĩthyũlũlũko nĩ 107.5. Na ĩndĩ Karo, nĩenda kũũtũnga kwaku ngalĩkonĩ ya studio, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwaendeea na kũnengeleelya mũsyaĩĩsya witũ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kuma vaa lelũnĩ wa kuma Kĩthimanĩ kũthi Makutano ma Mwala. Nĩenda kũũtũnga kwaku studio, Karo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nithyĩ asu nĩtũkĩte andũ ma Tala, andũ ma Kangundo ĩyũmbany'e, na ĩndĩ ndambũka ĩno yĩendeea nginya vaaya showground twĩthĩane na mashabiki ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM vaaya, tũmanengeleelye mĩthĩnzĩo, tũsũnge ĩmwe, tũmanyane, na ĩndĩ kyathĩ kĩĩ tĩkĩminĩa vaaya Golf Club, nĩvo tũkwĩthĩwa na Mũtongoi Night ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Inyw'onthe mwĩathokye. Nĩ mũvea Erastus nũndũ wa kũtũnengeleelya livoti ĩsu. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, nĩ ũtũngĩlĩĩla maũvoonĩ nĩnaũnengeleelya ndikwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu o mũnini. Mĩsyĩ ĩlĩ kuma Masakũ nĩũendeeye, kana nĩyĩendee kũĩa aki ĩtina wa syana syoo itatũ kũawa kwa nzĩa ĩtekũeleeka taũninĩ wa Masakũ wa kyumwa matukũ 31 masaanĩ ma kũikya. Aũme aya ala nĩ ala alĩ moo nĩmasyaanĩw'e, ũla nĩ Kennedy Mũthũngũ wa myaka 29 na mwana-a-inyia Stanley Mũthũngũ wa myaka 22, na vamwe na mũnyanyae woo Charles Mutiso wa myaka 25, mewetwa ta manaaisye thayũ woo ĩtina wa ũvithũkĩwa, kũkũnwa vamwe na kũvĩvw'a nĩ esilĩlw'a ma ũtwai wa bodaboda. Andũ ma mĩsyĩ ĩno nĩmakũlya maovisaa ma DCI matwaĩĩsye ũkunĩkĩli wĩ mwanya kũmanya kĩla kĩnaendeeie ĩtina wa postmortem kwonany'a kana aya manaaisye thayũ ĩtina wa kũvĩvw'a nĩ mwaki. I'm a mother to Charles Mutiso. It's very unfortunate that I came with Charles from Kiambu where I work. I came with him on Saturday, 6 p.m. He left to watch a ball and he never came back. I've been staying with him in Kiambu for all that time. He's my son. I know he's not a thug and he's innocent. What I demand is, I demand justice for these boys. Nothing else. And we want to trust that justice will prevail for the two families. Tumekuwa pale na ile mambo tumeona, it is very evident that our boys were maimed, killed and burnt by malicious people. And therefore, as a family, because this matter is under investigation through the police officers, we want to leave it at that. And what we are praying is that we need justice for the families, because to lose such young lives. We are here to give some information which went round, which according to family members was not the right information. It is alleged that these boys were killed and burnt because they were thugs. And according to the family members, that is not the right information. We want to request that the right information is put and it is known to everybody, because these boys are known not to have been thugs, even though the report which went round after they were burnt is that it is thugs or thieves who were stoned and then burnt and they died. Kuma vaa studionĩ sya Mũtongoi TV na kameme ka Mũtongoi FM, twĩmendea ũkiakisyo wa kwaĩla kana ũla waĩlĩte. Tũisonga na mbee nĩ kana mũsyĩ ũmwe kũya Ilovi nĩwakũlya ũtethyo ĩtina wa mwana woo kũwetekana ta ũkũkwata ũnyamao sukulunĩ nũndũ wa kwĩthĩwa etawa ta mũsumbĩ wa Kenya William Ruto. Asyai ma mũmanyĩw'a ũyũ meweta amanyĩw'a sukulunĩ ta methĩĩtwe maitũmĩa ndeto sya kĩvũthya sya kĩũteti ta "Ruto must go" na ũneeni wa one term, kĩndũ kĩla kĩũtuma mũmanyĩw'a ũyũ ayĩkala na wia mwingĩ sukulunĩ. Kĩko kĩĩ kĩwetwa ta kĩminĩte ũlivotiwa kwĩ ũtongoi wa sukulu ũsu ũla waathana kũkunĩkĩla kĩĩ na kũsũvĩa mwana ũsu. A for, for. Niko na shida kutoka 2020 what? 2022, mwezi wa 9. Wakati Ruto alichukua uongozi, sababu nilikuwa nampenda, nikaita mtoto William Ruto. Wakati nilimuita William Ruto, mtoto amefika umri ya kuenda shule, ako PP2. Lakini sasa shida akiwa shule, mtoto anakuja kila siku ananiambia, "Mum, sirudi tena huko." Namuuliza, "Kwa nini?" "Tukienda break, tukitoka parade, watoto wananiita, 'Ruto must go, one term.' Sasa mum, mimi siendi huko." Alafu wanakuja wengi, wananisurround, wanasema, "Ruto must go, Ruto must go. Mum, si unibadilishe shule ama unichenjie jina." Nikamwambia, "I cannot change the name because I love Ruto. Na jina iwezi kuaffect usisome." Sasa uovu yangu ni, tangu nione yule mama amechomwa, na yule mwingine na yeye akachomwa Kibira, so nikasema wacha nikaekae na mtoto kidogo, sijui tension ya watu ni gani. Najua watu wataweza sikia mimi ndio yule mama nimeita Ruto, nimeita mtoto Ruto, ama mtoto wangu anaitwa Ruto, na vile wanaichaki watoto waende na mtoto wangu. So mimi ombi langu kubwa ni ile, I need maximum security for myself and my son. Because hiyo ni changa kushangaza, eti kuita mtu Ruto ni shida Kenya. I cannot change the name because I love Ruto. Mimi nampenda, siwezi badilisha. Na wakati mzee alikubali tuite mtoto William Ruto, ni nani ataweza niambia ni oppose that name? Because even my husband love Ruto, even me I love Ruto. Mimi naona watu wengi wanaita watoto, kuna mwingine anaitwa Obama, wengine anaitwa Kenyatta, Tom Mboya, JJ Kariuki, Raila Amolo Odinga, but mimi sijaelezewa kwa nini mimi nachukiwa kama mama William Ruto, nakuwa intimidated in the community up to the school where my son is running. So, ninahimiza Wakenya tuishi na amani. Hii Kenya yetu tumeipigania miaka mingi. Tusiwe tunaleta chuki. Tusiwe tunachukia wengine. Tuishi pamoja tukiwa tumependana. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala, Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii, Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ thanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthenya ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex, na kĩla wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthenya ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthenya na nĩ wa Nthenya Herbal Clinic. Agricultural Society of Kenya yĩũthokya nthĩnĩ wa shoo ya Masakũ ya mwaka ũũ, na ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kũkwata mbau nĩma ya matukũ aa ĩla yĩendanĩtye na mawalyũku ma nzeve na kũkwata mbau ũtandĩthya nĩ kana kũkĩlya ũkwati. Ĩsu nĩ Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Shoo ya Masakũ yĩetae vamwe ene ianda kĩvathũkany'o ala methaa mayonany'a maũtaalamu kĩvathũkany'o na maũtũĩka kĩeleelonĩ kya kwongelanga ngetha, na mũno kwa aĩmi anini, kwa kũmanenga maũvundĩsyo ma nĩma ya matukũ aa na ũndũ matonya kũkĩlya ũkwati woo kwĩsĩla ũtaalamu wa nĩma ya ĩvinda yũkĩte. Shoo ya Masakũ nĩ vandũ vaseo va kũsoma na kũmanya ene ianda kĩvathũkany'o kuma sekta kĩvathũkany'o ta ũĩmi, maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye, ene viasala nini na sya katĩkatĩ, atandĩthya ma maũndũ ma mbesa ta vengi na sacco kĩvathũkany'o, maũndũ ma mahoteli, na mawonany'o angĩ maingĩ. Ũka na famĩlĩ yaku, nũndũ shoo ya Masakũ nĩ ya kĩla mũndũ, kuma kwa syana nini nginya andũ aima. Na shoo ya mwaka ũũ nĩ kwambĩĩa matukũ 3 ma mwei wa thanthatũ kũvika matukũ 7 ma mwei wa thanthatũ, na kyathĩ nĩ vaaya Machakos Showground. Kũlika nĩ silingi 300 kwa andũ aima na silingi 250 kwa syana, na kwa ikundi sya aĩmi kana masukulu, mweethĩa mwĩ andũ 10 kwambata, nĩ 250 kwa andũ aima na 200 kwa syana. Nũkwenda kũka kwonany'a viasala yaku kana ũtũĩka waku ta exhibitor? Mwanya waku wĩ o vo kũvika matukũ 2 ma mwei wa thanthatũ mwaka ũũ. Kwa maũvoo mbeange ta kwĩyosea mwanya ta exhibitor kana kũthooa ticket, lika nthĩnĩ wa website ya www.ask.co.ke kana ũtũme email kwĩsĩla machakos@ask.co.ke kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0799926783, kana kwĩsĩla 0737589382. Atĩĩa Agricultural Society of Kenya mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ta TikTok na X @AgriSocietyOfKE. Tũmĩa hashtag Tukutane Machakos Show. Inyw'onthe mwĩ athokye nthĩnĩ wa show ya Masakũ ya mwaka ũũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Esilĩlw'a ana ma kũteka nyara na kũvena kya vinya ndakĩtalĩ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Titus Kilika kũũya Kangundo yu mende ĩkoani yoo yĩtwawe kotinĩ ũngĩ, o na kwĩthĩwa vau ĩtina manawetete mendaa yĩsilwe nĩ mũsili mweũ na kũvetwa mesanĩ ya Magistrate Sammy Opande, vala yu meumĩlĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani Mũwandu Daflin Shua. Esilĩlw'a aa evo Duncan Wambua Kimeu, Dennis Ndolo Mutunga, Wambua Kinyili Mutunga na Charles Mutinda Margaret maweta kana ti eanĩe nĩ ũsili wa koti ũyũ wa Kangundo na meenda koti ũngĩ woselele ĩkoani yoo. Kwĩanana na mũsili wa makoani Daflin Shua, ndeĩ na kĩtumi o na kĩmwe kya kũlea kwĩthukĩĩsya ũkũsĩ wa ĩkoani yĩĩ. Andũ atano evo Inspector Mũnene Nicholas Amulei maumya ũkũsĩ woo mbee wa koti, vala ĩkoani yĩĩ yĩkawetwa ĩngĩ kotinĩ ũyũ matukũ 16 mwainĩ wa mũonza mwakanĩ ũyũ. Uliniambia hivyo, Your Honor. Sasa ile unaambia magistrate ajiondoe kwa kesi, ni yeye unamlenga, si sheria. So inamaanisha kuna makosa magistrate amefanya kwa hiyo kesi, so lazima ajiondoe. Na hiyo tunasema, kwa Kizungu anasema recusal applications are applications in personam rather than in rem. Ni mimi mnaniambia nijiondoe kwa sababu kuna kitu sijafanya yenye ninastahili kufanya chini ya katiba. Na kwa hivyo lazima nizingatie application yenu kwa kina na nichambue kama ile chai yenye imewekwa kwa kichungi. Tunaambiwa kama ni chai na ni maji unamwaga, machopochopo haistahili kubaki kwa hiyo kichungi. Kama yote imepita, nitajiondoa. Lakini ikibaki, inamaanisha ile mambo yenye mnazungumza hapa mbele ya koti ni porojo tu. Na kwa hivyo, number one, nimeangalia proceedings. Zile mambo zote zenye ninaambiwa kwa hii koti zenye ziko na mwelekeo kisheria na zenye judge lazima azingatie, lazima niandike kwa rekodi. Na kwa hivyo, mimi kukwambia uko na haki ya kukata rufaa koti kuu ya Machakos, nilikuambia na iko kwa record, nimewaambia muende Machakos High Court. Hizo zingine ni story zako tu, bwana second accused. Na vile aliwaambia kuhusiana na bond, itabaki tu vivyo hivyo kwa hii koti. Kwa hivyo, kama aliwapatia bond, mutakuja na masurety wenu. Kama aliwanyima, itabaki hivyo. Kwa suala la tatu, wakili Kituku, nimeangalia proceedings na wewe mshtakiwa wa kwanza ulikuwa tayari, huu ni wakili wako wa tatu. Ulikuwa na mawakili wawili hapo mbeleni. Na kwa hivyo nimejiuliza, ni haki gani hiyo chini ya kitengo ya 50 tumekeuka? Kwa sababu ulisomewa mashtaka Oktoba 2024. Na mpaka leo umekuwa sasa na mawakili watatu. Ni haki gani hiyo unazungumzia yenye hii koti unasema imekeuka na umekuwa remand miaka 2 vile umezungumzia? Na kwa hivyo, kulingana na mimi, hata ukitaka kuandika wakili mwingine saizi, hiyo ni haki yako, sisi hatukukatazi. Lakini haimaanishi sasa hiyo ndio inaweza kuwa chanzo ya kuhairisha kesi. Na kwa hivyo mimi nikizingatia hayo, Bwana Kituku, hiyo ombi la kuhairisha kesi imekataliwa, nitasikiza washahidi wenye wako kotini. Hiyo ndio maoni yangu, mengi mtaisoma kwa ruling. Na mũthya, ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masaku nĩmendeka kũendeea kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũkwata ũiiti na maũtao ĩũlũ wa ũima wa mwĩĩ nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yĩtwaĩw'e nĩ mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ĩno isionĩ sya ndũanĩ. Na wĩtano kuma kwĩ maovisaa ma ũiiti kũya Kangundo, Boniface Gishui na Raphael Muinde, ala matongoeisye ĩseso ya kĩsionĩ kya Kĩvũlũnĩ kũya Kangundo ya ĩũlũ, maiweta kana ene nthĩ aingĩ nĩmaendeeie kũtetheka nĩ ĩseso yĩĩ, na ĩndĩ yĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kwa mĩthenya kauta. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Wĩ mũthenya wa katatũ, ĩseso ĩĩ ĩtwaĩwe isionĩ sya Kangundo, Matũngũlũ na Kathianĩ vaa kauntinĩ ya Masaku katĩkatĩ wa kũndũ kũngĩ. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kũendeea na ũtũmĩa ĩvinda yĩla ĩtialĩte kwĩyumĩlya kũkwata ithimo ũndũ ũmwe na ũiiti ũte ndĩvi, na mũno mũno ala ene nthĩ ala maumĩte isionĩ syĩ kũasa na masivitalĩ kwĩthĩwa ũiiti ũthengeewe isionĩ sya ndũanĩ. Kutokana na zile outreach zote tumefanya, ile magonjwa sana sana tumeona iko mingi ni ugonjwa ya hypertension na diabetes. Ile imechangia hiyo magonjwa iwe mingi, the top, around top three cases ni our living, our lifestyle. Hiyo ni venye watu wanakula, zile chakula wanakula, na then mostly ndio chakula, venye chakula wanakula na their lifestyle. Advice kwa wagonjwa, kila mwananchi ako supposed kuwa anaenda hospitali kila mara, at least once in a month, ndio apimiwe pressure na tena still ni damu ndio aangalie kama ako na diabetic. Hizi outreach zitaenda kwa hii mwezi yote mpaka mwisho wa hii mwezi, na next week tutakuwa area ya Kakuyuni, na mahali hatutaweza kufika, tungesihi watu wa hizo area zote at least watembelee zile hospitali ziko karibu na wao. O ta ũu, ene nthĩ ĩngĩ nĩmathuthw'a kũkwatĩlĩla kĩla manewa kana maũtao ala meũnengwa nĩ athũkũmi ma masivitalĩ mevo matakĩtalĩ, kũĩkĩĩthya kana nĩmaola maũwau ala maendee na ĩkinya ũwau wa sukalĩ, kwambatwa nĩ nthakame, katĩ wa maũwau angĩ yĩvo kanza. Ĩtendiwa masomo, na ĩtamasomethya ngawa sya Ebola, still ĩtasomethya iveti kuhusu cervical cancer, ĩla nĩw'o ũwau ũlindĩte kũũ aka kũũ Kenya. Nĩtwona ũkũlya mwene nthĩ advice ila tamanenga. Ekai o kũka na mũitia ngewa ila tamũnengea vaa kana maũvundĩsyo ala tamanenganĩa vaa. Nĩtwona kwasya kana nĩtwona ũkũlya mwene nthĩ ĩkenda mendie maatĩĩa kĩla tamavundĩsya. Maikethĩwe moko tũvaa kwĩthukĩĩsya na maitia, lakini mai nasyo mĩsyĩnĩ imatethye ĩkenda ũima woo wa mwĩĩ wĩthĩwe wĩ mũseo. O ĩngĩ, ene nthĩ na atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a maiketĩkĩle ũlikya mũvango ũyũ maũndũ ma ũteti, kwĩthwa ũtete kũtethya mwene nthĩ na ene nthĩ ma ũtalo mũnene maunĩkĩte kũvika vau. Ngũkũlya andũ ala mekwona indo maivũa siasa, maikũna siasa nthũku nũndũ wa ĩseso yĩĩ ya kũete ũiiti nthĩnĩ wa kĩlungu kya nthĩ, maekana na maũndũ asu, nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩtethya mwene nthĩ. Na andũ aingĩ matavika kwanza ta kũũ Kawaoni, Kĩĩmanĩ mũthya. Ve andũ aingĩ ũkethĩa ĩthĩa mũndũ ũsu ndivika ngalĩ, andũ angĩ maũkĩte na wheelchair, lakini maetewe ũiiti vaa vakuvĩ. Sana sana ta kĩĩ kya mazoezi, mũndũ ayũka aithĩĩw'a ayĩkwata kĩmatethya mũno. Nũndũ andũ ala tweethĩa matweteele na andũ aingĩ na nĩmendeew'e mũno nĩ kwĩthwa ngavana kuma alika, nĩkwĩthĩĩtwe kwĩ na ndawa mbingĩ. Methi makethĩa sivitalĩ kwĩ na ndawa, maiũkosa ndawa, tooka kũu outreach, meetewe ndawa mpaka ndawa sya pressure, sya sukalĩ, na maithimwa ithimi ila ingĩ matavika kũndũ kũasa kũla kwĩ ta Ngundo. Kuma kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũiminũkĩlĩlya nĩenda ũkũtwaa ĩmwe kwa ĩmwe kũya kĩwanzanĩ kya ASK kana kũya showground, nĩ kenda ĩndĩ twĩloele ũndũ maũndũ maendeeye kũya. Lilikania kwĩna mawonany'o ma ũĩmi kana Agricultural Society of Kenya. Na ĩndĩ nĩenda ĩndĩ ngũtwae kũmanya mo andũ kũu maendeesye kwĩka ata, andũ ma mũtongoi me kũya katĩ wa andũ aingĩ ala ĩndĩ makwete mbau mawonany'o asu. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkũmbanĩsye vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.